Bonjour à tous et bienvenue pour ce tutoriel dans lequel on va apprendre à réaliser un système d'étoiles comme ceci, comme ce que vous voyez à l'écran, en full CSS3. Donc en fait les étoiles on les créera en HTML grâce aux entités HTML, on va revenir dessus. Et les étoiles, en fait, l'effet d'étoiles pleines, étoiles vides, lorsqu'on survole les étoiles, ça on va le faire en CSS3, il n'y aura pas du tout de JavaScript, ni de jQuery, ni quoi que ce soit. Voilà. Donc voilà, j'ai effacé ce que j'avais fait, puis on va partir ensemble de zéro pour créer les étoiles. Donc d'abord, on va créer donc, les étoiles. Pour les créer, on va les créer avec les entités HTML. Donc les entités HTML, c'est tout simplement du code qui va nous permettre de recréer des éléments. Donc là, par exemple, on voit que les étoiles pleines, là, ici, Black Star, étoile pleine, on voit que le code décimal à écrire, c'est celui-là, Esperluette dièse 9733. Et on voit ici que pour l'étoile vide, c'est 9734. Donc le code décimal, on l'utilisera dans le code HTML pour créer donc, nos éléments, nos étoiles pleines et nos étoiles vides. Enfin là, en l'occurrence, on va créer que des étoiles vides. Et pour le CSS, par contre, on va utiliser ce code ici, le code hexadécimal. Donc pour l'étoile pleine, ce sera donc 2605. Voilà. Donc, on va tout de suite se rendre dans le code HTML. Voilà, donc on a simulé un article, en général on note quelque chose, un contenu, donc j'ai simulé un contenu, j'ai mis un article fictif, et je vais donc créer une div, id égale stars, qui va donc contenir nos étoiles. Donc d'abord je vais faire une span, donc cette span dedans on va mettre Esperluette Sharp 9734. Donc là, si je vais dans le code HTML, enfin là je vois bien ici 9734 c'est une étoile vide. Et donc si je me rends sur ma page, je vois qu'ici maintenant j'ai une étoile vide. Voilà, donc pour l'instant elle n'est pas stylisée, elle est banale, elle est toute petite. Voilà, donc ça, cette span, on va la dupliquer, on va en mettre 5. En général on note sur 5. Voilà. Donc je réactualise, j'ai là ici 5 étoiles, et on va donc aller styliser ça en CSS. Donc pour le CSS, ma foi c'est pas très compliqué. D'abord on va sélectionner donc stars, donc ce qui se trouve dans la div stars, span, donc les enfants, les spans enfants de stars. On va les display inline block. On va leur donner une taille, font size 30 pixels. Et on va leur mettre une couleur bleue. Donc 278 4A7. Voilà, donc si je retourne sur mon document que j'actualise, voilà, j'ai des grandes étoiles toutes bleues. Ensuite, ce qu'on va faire, c'est qu'on va donc s'occuper de créer l'effet d'étoile pleine lorsqu'on passe dessus. Alors je vais écrire le code d'abord, donc stars, .over, quand on est dessus, span, .before. Donc before, en fait, utilisé avec la propriété content en CSS, ça permet d'insérer du contenu. Donc on va se servir tout de suite de content. Je vais vous expliquer tout ça, vous inquiétez pas si vous comprenez pas. Content, et dedans, on fait comme ça, on fait un backslash, et on regarde donc dans le code des entités HTML, on voit qu'ici, une étoile pleine, c'est 2605. Et c'est ce code-là qu'on va aller mettre donc, dans le CSS, content, 26 05. Voilà. Donc là on peut traduire quand on est en hover donc sur une étoile, on modifie son contenu ainsi que celui des étoiles se trouvant avant. Donc c'est-à-dire, là je vous montre tout de suite dans la pratique. Alors je vais aussi mettre une position absolute, sinon ça va nous faire un bug. Voilà, donc j'actualise. Et donc là, on voit bien que j'ai un petit souci, puisque quand je passe dessus, elles sont toutes pleines, et moi, c'est pas ça que je voulais faire.
D'ailleurs, en fait, non, il y a même pas, c'est même pas qu'il y a une erreur, c'est que on n'a pas fini le code, donc c'est normal, ça allait pas fonctionner. Hein, bon, donc là, je disais, vous pouvez traduire, en fait, quand on est en hover sur une étoile, donc toutes les étoiles, de celle sur laquelle on est, plus toutes celles, en fait, qui se trouvent avant, et bien, on les met en bleu, enfin en plein, en étoile pleine, voilà. Donc ensuite, stars, enfin, donc span de point over, et donc ça c'est le petit signe tilde, hein, qui veut dire tous les voisins, quoi, en fait. Donc sur Mac, pour faire ce signe, c'est Alt N. Sur Windows, je sais plus, hein, tapez dans Google si vous trouvez pas, ça s'appelle tilde. Vous tapez tilde, et tilde Windows par exemple, si vous êtes sous Windows et que vous savez pas comment afficher ce symbole, je crois que c'est Alt GR quelque chose, enfin je sais plus, maintenant je suis sous Mac. Windows, je maîtrise pas trop. Donc ce qu'on va faire, on va continuer. Span, donc before, content, tac. Une chaîne vide, on met en fait le contenu par défaut. Donc là en fait on peut traduire ça par tous les éléments A enfant de stars, et les frères de A mais suivants du A, c'est-à-dire pas ceux qui sont avant mais ceux qui sont après, hein, du A sur lequel on est en hover, et bien on les met à vide. Donc on peut, si vous voulez, en français, ça donnerait toutes les étoiles qui se trouvent à droite de celle sur laquelle on est en hover. Voilà. Donc toutes celles qui se trouvent à droite, et bien on les vide, on les met en étoile par défaut. Voilà. Donc si je retourne et que j'actualise, voilà, là j'ai bien mon effet qui fonctionne comme je le veux. Voilà, donc là c'est tout ce que je voulais vous montrer, hein. Je voulais juste vous montrer un petit peu comment ça fonctionnait avec les entités HTML pour faire des étoiles, et puis comment on pouvait faire un petit effet de vote, de la même manière qu'en JavaScript, avec jQuery par exemple, mais là seulement en CSS3. Voilà, donc là, pour le coup, le tutoriel est terminé, je ferai peut-être une suite à ce tuto avec un système de notation en Ajax peut-être, on avait déjà vu ça avec jQuery, on pourrait peut-être le voir comme ça, d'une autre façon peut-être, on verra. Voilà, donc j'espère que le petit tuto vous a plu, et puis je vous donne rendez-vous très bientôt dans un prochain tutoriel. Salut!